Hoi nō reira te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko wai atu, ko Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa, tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, kua riro mā Te Puni Kōkiri a Whānau Ora e kawe, kaua mā te Manatū Whakahiato Ora, ō whakaaro ki tēnā? E tuku atu te kaupapa Whānau Ora ki tātou Ngāi Māori, e pai ana tērā. Engari e tuku atu ki te katoa, e kāre he pai tērā. E moe atu tātou, e nui atu ngā tino tangata e mau matatau ki te āhua o tātou Ngāi Māori. E whakaae atu au mō Puni Kōkiri e tuku atu ki tātou Ngāi Māori. Engari kei te Whakaaro atu tātou he aha kē ngā hua o te whānau ora me te kōrero a to tātou Minita Tariana me te kōrero a Paula Bennett, kāre e kite atu tātou te whakatahi atu to rātou whakaaro, engari a te wā e kite atu tātou tērā. Mm. Me te aha parekura kei te poro tūranga mahi i ngā tari hauora e 500 hei tā te Minita i ngā take hauora, he tango i a Pita hei whāngai i a Paora? Oh, tērā noa te mea i roto i a aku, e, e mōhio atu au te whakanekeneke o ngā pūtea i roto i a ngā tari, tērā noa te tino mate, e kite atu tātou te kōrero mō te Gold Card, mō te GST, pērā tonu, e, e, e tino rite atu tērā. Mm. Parekura, kia tahuri tāua ki te ao pāpāho i āianei, te āhua nei e tautoko ana te kāwanatanga i te whakaaro kia riro mā Hōngere Tuawhitu, Channel 7, o te reo tātaki nei e hāpai ake te tūtohinga, arā te charter, kia mahi pūtea noa iho a Hōngere Tuatahi me Hōngere Tuarua. Ka pēhea ngā hōtaka pēnei i te karere nei i tērā momo whakaritenga? Oh, nā te mea e rōrō atu te ora hoki o ngā kaupapa pēnei a Karere, Te Karere e, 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 e Scotty, nā te, te mea e wiriwiri atu i roto i a koe, haere pērā tonu, he aha kē te, te whai atu te tautoko a te Kāwana a ngā kōrero Māori pēnei tonu, ngā take Māori pēnei tonu, e ora ana, e, e whati ana mai tō rātou mahi. Mm. Nō reira, e tautoko ana koe kia pūmau tonu a Te Karere ahakoa pēhea? Āe, tērā noa taku tautoko mō marae, mō ngā, ngā mahi pēnei tonu. Kia ora, kia ora. E ora ana, e kite atu te katoa a te pai o ngā puta pērā i a koe, e Scotty. Kia ora, Parekura. Koa katoa mātou i tēnā whakautu. Pātai whakamutunga ki a koe, wahangū tonu ana te kāwanatanga e pā ana ki te ture takutai moana, Ahakoa ngā hui kua whakahaerehia i roto i ngā wiki nei, he ai ki ngā kōrero o te wā, ā tērā marama ka puta mai tā rātou whakatau, ka pēhea rā te iwi Māori ki ō whakaaro? Oh, e rongo atu au ki te nui o, o wētahi i roto i a tā, ngā, ngā hapū, ngā iwi e, e riri atu mō te āhua e mahi atu tātou, engari nā te mea e mōhio atu au kua tae atu te wā, e rite atu te wā I pērā i a tātou e roto i a te Kāwana, e kāre rātou e hurihuri haere, nā te mate hoki e kī atu te Rōpū Māori i tō rātou tae i roto i a te Kāwana e whakatikatika atu rātou ngā nawe e e tuku atu rātou ki a tātou o te Rōpū Reipa, engari kei te kite atu te wehewehe haere kāre e hua e puta ana. Tērā nō te mea, ā te wā e kite atu tātou he aha kē te whakatikatika o te pire o te takutai mōna. E kī atu te Rōpū Reipa e tautokotia atu te huri pai mō te pai o tātou katoa. Parekura Horomia, Māngai Take Māori o te Rōpū Reipa, tēnā rawa atu koe ngā manaakitanga. Kia ora, kia ora Scotty.